Mbuo nzuonx daaih dongh maaih zuqc buon, maaih zeiz ong, maaih zeiz ong, maaih zuqc ong benx maaih zuqc nyeic benx maaih zuqc zeiz fingx gorngv, fingx sorqv fingx doz nzuonx daaih butv. Baaix wangc, baaix cong-mengh, baaix zeiv-fun, baaix liemh-liz, baaix fuix, baaix gorngv wuov nyei domh gengh domh wangc, domh gitv domh zeiv-fun. Baaix wangc, baaix leiz, baaix cong-mengh, baaix liemh-liz, baaix hnaangx, baaix nyaanh, baaix naamh nyouz, baaix cong-mengh, baaix fatv deic, baaix bouc hoc sieqv, hoc sieqv. Ok, mbuo baaix liuz mbuo wuov maengx wuov maaih dorngx, maaih dorngx butv zeiv nyei oc. Mbuo yietc zungv dorh jiex wuov butv zeiv aqv oc. Dongh mbuo mingh, mbuo bung mbuo yungh butv ndaangc aqv, mbuo zuqc dorh butv ndaangc daaih yie mbuo nqa'haav mbuo buov. Ziangx aqv, mbuo cuotv ninh dorh mingh dapv jienv naaic, ninh mbuo lorngx jienv zuqc buov lorqc, lorngx jienv dangh mingh. Mbuo zuqc simv jauv, mbuo zuqc simv jauv bun mbuo nqa'haav deix cuotv. Hopv liemh maaih deix naanc. Diex mbuo. Cong-mengh wuom, cong-mengh diuv, cong-mengh bouh. Hopv liuz yie mbuo gorngv waac yaac guai. Hello, longx nyei fai dorc? Lorz mv dorngx jauv-louc ih ndorm daaih taux. Lorz mv dorngx jauv-louc. Oc, yangh. Ih hnoi saeng-yietv ndorm. Ih ndorm naaiv saeng-yietv ndorm. Ih ndorm saeng-yietv ndorm aac. Mbuo daaih jiex wuov Tin-Hungh nyei hnyangx, mbuo zuangx mienh nyei hnyangx, 12 fingx nyei hnyangx. Ih hnoi aac. Zuangx mienh nyei hnyangx. Zuangx mienh nyei hnyangx. Yietc zungv yiem go yiem fatv dongh wuov mv daaih, dongh wuov mv daaih deix mv baac mbuo daaih caux jienv mbuo jiex fih hnangv nyei, mbuo jiex mbuo nyei hnyangx. Mv gorngv yiem Janx-Taiv, Janx-Laauv, Janx-Kaeqv, go fatv fih hnangv deix. Yietc zungv fih hnyangx. Yie mbuo hopv bouh wuom, yie mbuo duqv hopv liuz mv baac bun mbuo duqv hopv caux jienv, ok. Yietc zungv duqv jienv mbuo maaih fuqv maaih longc mbuo zoux nyungc duqv nyungc, hnamv nyungc duqv nyungc. Longc sutv aqv. Bieqc siang-hnyangx nyei douc. Mbuo diuh hung daaih mbuo yiem naaiv baaix gorngv laengz zingh ninh nyei ndie oc. Laengz zingh naaiv mbuo diuh hung nyei ndie. Jorm deix. I know. Right here, right here, right here. Just lay it right here, this side. Just lay it down near you, okay? Okay. Naaiv ziouc lungh njang mv dien aqv, mangc duqv zien mv dien mienh muoz doic aqv. Mbuo longc, mbuo longc, mbuo longc duqv jienv mbuo, mbuo dongh wuov, mbuo dangh gorngv longc, taux daaih liuz mbuo yangh biux huaav yiem huaav zuov jienv ninh mbuo liuz dangh lauh deix ninh mbuo mingh aqv, mbuo liemh jienv kiu aqv, duqv wuov. Mbuo daaih zaih mv dien mingh oc. A'ndorm zaeng hueiv lungh njang aqv. Lungh njang nor zaeng hueiv. Ok, ziangx nor mbuo zorqv mbe hung daaih bun yie mbuo oc, yie mbuo buov tengx mbuo buov hietv muoz oc. Mbuo fongv zoux yiem nzatc, liuz m'jangc dorn yietc zungv yiem nzuonx, yiem zaaix bung m'jangc dorn naamh zaaix nyouz mbiaauc, ok. M'jangc dorn njiec ndiev bung daaih, mbuo zorqv geh oc, zorqv geh daaih mbuo mbaih jienv. M'jangc dorn yiem bung, naamh zaaix nyouz mbiaauc, mbuo hnangv nor mingh, Bun naamh oc, ih ndorm naaiv. Janx-Laauv geh, Janx-Taiv geh. Baaix njiec, mbuo baaix siang-hnyangx oc, baaix yiem, baaix nyaanh, baaix doic, baaix Baaix hnyangx loh. Mbuo baaix, baaix gorngv ganh hnamv, yietc hnamv ganh jangx lorqc. Baaix fuqv, baaix loqc, baaix yiem, baaix nyaanh. Mbuo faaux mv jiex lorqc, mbuo deix naaiv lorqc, faaux maah, faaux maah, faaux naaiv mbuo dingh duqv lorqc. Ok. Mbuo faaux naaiv daaih liuz mbuo dingh duqv oc. Mbuo aav dangh ninh bieqc mbuo mv haiz waac liuz oc. Naaiv zuqc daaih tin-dorngh caux yie liuz wuov, jangx huing liuz za'naaic cuotv taux. Hello everybody. Good morning and Happy New Year. So, mbuo da'naaiv ih hnoi siang-hnyangx hnoi, da'koi wuic. Oc, baengh orn 11 ndorm mbuo ziex dauh baac zorng gaax mingh nzueic gorngv. Ziux fatv deix oc. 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 Gorngv deix waac dorc. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. Juang gorx buoz njom nzengc. Buoz njom nzengc, ga'sie namx sutv nor, mienh muoz aac. Ih hnoi 11 ndorm namx sutv aqv. Baengh orn oc, yiem yietc zungv mienh muoz da'naaiv. Gorngv deix waac za'nziex. Happy New Year to you too, za'nziex. Baengh orn, longc hnyouv siang-hnyangx. Nzueic sutv aqv, ih hnoi naaiv 11 ndorm. Haaix dauh zorng jienv nzueic sutv. Mv baac deix laengz zingh mbuo yiem go yiem fatv duqv gorngv maaih hnyouv daaih naaiv gorngv wuov, tongx mborqc benx Tin-Hungh zipv mbuo nyei, yiem wuov loz-hnoi haaix nyungc zipv mbuo bueix jei leiz-nyeic yaac zeiz. Laengz zingh camv oc mienh muoz-doic aac, ih zanc yaac buatc meih mbuo gorngv gengh maaih hnyouv daaih naaiv, gorngv heuc meih mbuo yiem jaa-mengh siang-hnyangx buangh mbuo yietc zungv cing jienv baengh orn, mbuo cing-jaa, gorngv wuov zungv muonc mbuo zoux waac, yiem naaiv mingh gorngv mbuo jaa-mengh jaa-gux, mbuo yiem duqv mienh waac, baeqv mienh waac. Yiem wuov bieqc maaz hnyangx, hnoi da'yietv hnoi, lungh ndorm, yiem wuov yiem maaz ziangh aqv, yiem wuov 1170 duqv daaih taux naaiv daaih. Tin-Hungh gorngv, mbuo yietc zungv gorngv, dorn-jueiv jueiv hlo, hlo maaic, dongh wuov cong-mengh wuonv, daaih dongh wuov jangx jienv hnyouv liuz, dorh daaih jienv maiv maaih la'bieiv mingh yiem jienv hnyouv, hoqc duqv zaangc horngh cong-mengh, hoqc duqv nyei wuov, zaangc horngh loz baan nyei, banh zeic gorngv teix diuh teix guoqv nyei, hoqc duqv gorngv wuov cong-mengh nyei buonv zeic. Siec kuaaiv naaic buonv nzongc, siec kuaaiv buonv nzongc nyei. Hnangv naaic gorngv siec kuaaiv naaic ni. Hnangv naaic yie mbuo daaih siec kuaaiv lorqc. Siec kuaaiv, yiem gaux, yie ganh sai ganh nyei. Baaix guangc loz-hnyangx, baaix bieqc siang-hnyangx. Maaih deix sieqv dorn gaengh duqv zeiv oc, mv gaax maaih zeiv nyei fai? Ih hnoi buatc mbuo zungv zorngv yaac zorngv duqv nzueic. Mbuo yaac nduov duqv nzueic, mbuo jiex hnyangx dauh dauh nduov, mbuo yaac duqv baengh orn, duqv yiem kuh nyanc. Dauh dauh ih hnoi ga'naaiv, bun Tin-Hungh ceix fuqv ceix longc bun mbuo jiex dangh duqv laengz zingh. Norm biouv nyei mv baac cingx se duqv guangc gong daaih oc. Liuz nduov zoux biouv ndaauv nyei, wuov jienv, laengz zingh oc. Laengz zingh. Haiz yie mangc gaax, naaiv sum buix naaiv mbuo zuqc longc i norm guangc. Liuz aeqv, longc buo norm haiz daaih yie dingh hnoi yie daaih. O, daaih bung yaac daaih jienv wuov. Dorh jienv ninh dingh daaih bun mbuo laengz yaac ziux, ziux bienh. Yiem caux setv oc. Tin-Hungh ceix fuqv ceix longc bun meih. Saeng biou oc, ninh bienh laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh camv oc. Daaih dangh ninh gorngv liuz daaih zoux deix hnangv nor. Wuov taux ninh gorngv ziangx liuz, Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv ceix longc bun maaih deix ndaangc oc, mbuo dauh daaih yiem go yiem fatv mbuo daaih naaiv, longc Tin-Hungh longc ziangh hnyangx yaac zeiz aqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv camv hnyouv, yiem go yiem fatv. Meih mbuo mienh muoz-doic yietc zungv daaih naaiv ih hnoi jienx norm zipv naaiv se ninh mbuo gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo heuc daaih, ninh fin daaih gorngv, Mbuo nyei loz-hnoi mbuo yiem mbuo wuov ih zanc naaiv. Ov, meih yaac daaih oc. Ov, yie daaih ndaangc aqv. Ov, gengh njang taux daaih. Gaax mv haiz namx fai? Yie mbuo namx namx ga'sie. Mbuo mingh horm dangh buoz. Se gorngv meih mv horm buoz nor, ga'sie namx gau daic. Meih nor duqv nzauc aqv. Buov jienv douz nyei. Mv haih, mv zueih lorqc. Lorz buatc meih sieqv dorn. Nzueic, junc naaiv nzueic borqv. Bun dangv bun doqc yaac zien hnoi daaih duqv camv dingc aqv. Ndau liuz, zuqc zaangc, taux faam cing horpc zuqc zaangc. Oix jienv bun Tin-Hungh ceix fuqv oc, Tin-Hungh ceix fuqv nor naaic Tin-Hungh. Laengz zingh oc, maaih jienv zeiv daaih. Naaiv mienv nyei nyaanh, ih hnoi ga'ndui doic camv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, ceix fuqv oc, Tin-Hungh ceix, ceix jienv maiv zeiz nor haaix dorc daaih hnangv oc. Yie naaiv 2300 hnyangx. Mbuo mienh gox mienh wuov deix daaih, mbuo ndau maaih ei nyei, mbuo mv zorqv bungx zuqc daaih ceix oc, mbuo mv zuqc hnaangx zuqc zouv buatc zouv mbuo, mbuo mv maaih ei nyei, mbuo mv zuqc hnaangx zuqc, mbuo ei ndau maaih bungx daaih oc, mbuo daaih Zorqv beiv zueiz jienv ndau, naaic bung deix tov nyei, jienv maengx mangc wuom nyei, wuom maengx bung, wuom naaic zorqv daaih oc, beiv gaengh ei oc. O, laengz zingh dorc, faam zouv orqc, mv jiex laengz zingh oc. Bun oc, bun zouv orqc, zouv tong laengz zingh, zouv tong laengz zingh camv oc. Mangc ninh ga'ndiev mingh juoqv. Wuov, maaih deix duqv hiuv, maaih deix duqv hiuv. Naaiv ninh mbuo zoux hnyouv youz aac. Zipv mbuo nyei In-Hungh bieqc, siang-hnyangx zipv. Siang-hnyangx zipv, sekv-sekv nyei oc, bun mbuo gorngv waac dangh ninh daaih. Bun mbuo daaih deix oc. Maaih deix oc. Maaih jienv, maaih jienv liuz, jangx doix yiem bung, jangx doix yiem bung. Meih faaux, meih faaux jiex mingh jiex, jangx doix naaic. Mangc maiv buatc hmien aac, mbuo hmien aac, tong jienv. Mangc maiv nangc buatc hmien aac, mbuo nzuonx nqoi buatc hmien. Dangh ninh bieqc ziangh hoc mbuo sekv-sekv oc, mv naaic oc, mv gorngv waac, dangh ninh biaux mv daaih lorqc, liuz mborqv jienv lorh nzuonx dorh jienv ninh bieqc. Jangx dorn daaih oix wuov yiem zaaix aqv. Zipv siang-hnyangx hnoi. When he come in, you guys bow like this. Hnoi naaiv zipv siang-hnyangx. Three times, just bowing. He's gonna walk right here. Dangh ninh taux mbuo nza'hmien, mbuo zungv gorngv mbuo nzuqc oc. Ninh yangh jiex naaiv, liuz sekv-sekv nyei oc. Mv gorngv waac. Mv haaix dauh gorngv waac. Haaix dauh maaih geh wuov, nzang geh oc. Njiec ndiev bung nzengc aqv. Njiec ndiev nzengc Uv, mbuo geh torngv nyei mienh nzunc. Mbuo zorqv gorngv deix muonh, gorngv deix, gorngv jienv. Siang-hnyangx hnoi. Oc, baengh orn siang-hnyangx hnoi oc, yietc zungv. Saeng-yietv. 14. Saeng-yietv caux 14. Zuangx mienh nyei, hauv-guaang. Zuangx mienh hauv-guaang daaih, fuc daaih houc mienh, houc jienv mbuo, houc jienv mbuo nyei siang-hnyangx. Yietc zungv dauh dauh maaih wuonh, dauh dauh maaih mbaeqv, maaih fing, maaih sopv. Longx sunv aqv, yietc zungv. You can pass down one. How come you have two flags? You got three flags. No, my son, he has two flags. Your son? Yeah. That your son? I thought that your brother. Baengh orn siang-hnyangx oc. Baengh orn siang-hnyangx. Siang-hnyangx baengh orn. Baengh orn siang-hnyangx. Siang-hnyangx baengh orn. Siang-hnyangx baengh orn. Siang-hnyangx baengh orn. Siang-hnyangx mbuo baengh orn nyei mingh. Siang-hnyangx baengh orn. Naaiv buatc m'jangc dorn buatc mv nangc mbuoqc sieqv dorn camv, sieqv dorn gauh camv oc. Sieqv dorn daaih gauh camv. Ngaengc nyei naaic. Hi, beautiful girl. Hi. Hello. Good to see you again. Say something. Yie mbuo daaih buangh haaix nor. Yie mbuo daaih naaiv New Year nor. Daaih Bienh Hungh nyei, Bienh Hungh New Year, daaih Bienh Hungh naaiv, Bienh Hungh. Mbuo duqv liuz nqorngv huov koi liuz, liuz wuov taux mbuo duqv nqorngv huov koi, wuov taux mbuo duqv nqorngv, duqv nqorngv, mv duqv gorngv waac mv ceng nyei, gorngv mv gaengh nqorngv nqorngv nor, mv gaengh bun ninh jiex, mbuo duqv nqorngv bun ninh jiex. Jiex hnyouv haic, jiex hnyouv haic. Sekv nyei hnangv nor, taux jienv nyei hnangv nor oc. Taux mbuo yaac ndoqv mbuo nzunc, zorqv geh. Hnangv nor, hnangv nor, jienv ndoqv liuz nor koi, daaih dauh mv zeiz hnyouv oc, Tin-Hungh bieqc oc. Gorngv Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo zaangc ong-taaix jauv. Gorngv nzengc geh, mbuo ganh taux haaix nor se taux dauh naaiv jienv geh oc. Naaiv Janx-Saalaa geh oc. Janx-Saalaa geh. Gongx ciangv nyei geh. Janx-Saalaa gongx ciangv nyei geh. Mangc gaax, mbuo mienh camv mangc gaax. Janx-Saalaa gongx ciangv nyei geh. Buo norm mborqv. Dangh ninh jiex naaiv, mbuo ceng ceng nyei ndoqv daaih hnangv yie gorngv mbuox mbuo ndoqv mbuo nzunc liuz koi geh bun ninh, koi geh bun ninh, zoux dauh dauh ndoqv. Geh hnangv deix zueiz nyei aqv. Okay, boy, we got more space back here. I want all the boy lined up back here. Boy. Good deal. Back up. Back up, line up. Line up, please. Beautiful, beautiful. Baengh orn siang-hnyangx oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo yietc zungv daaih naaiv se koi wuic ih hnoi mbuo nyei saeng-yietv hnoi. Haaix dauh maaih sing, maaih fing, maaih souv ziux jienv, juangv daaih waac mv haih gorngv. Butv zaax namx nzengc, butv zaax yiem nzengc. Maaih deix buo dauh naaic benx buo muoz orqc. Mbuo buo muoz. O, hnangv nor mv baac, o, buatc fih hnangv nyei orqc. Nzueic sutv aac, mbuo deix buo muoz naaic. Ih zanc mbuo zorng ga'mienh ndongc naaiv nzueic, dih hnoi nor mbuo zuqc hoqc lamh mbong, hoqc zoux mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic lamh mbong jauv haic. Zeiz nyei saah sieqv? Ih hnoi mbuo daaih naaiv zoux koi wuic siang-hnyangx. Daaih siang-hnyangx koi wuic. Zeiz nyei zeiv. Buo hungh buo ong-taaix. Aengx caux jienv mbuo ganh nyei ong-taaix. Hello, Sorn Mienh aac. Longx nyei fai? Juangv gau oc. Buoz-zaux namx nzengc, ih dorn naaiv namx gau. Hnyouv jorm. Laengz zingh Sorn Mienh oc. Laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Ok. Ok, thank you. Thank you, Sorn Mienh aac. Laengz zingh mbuo daaih go gau. Aengx maaih lauh sa ziangx. Maaih lorqc. Hnangv mbuo daaih. Mangc gaax deix geh hnangv nor. Naaiv cuotv ga'nyiec mv baac mbuo zuqc taanx jienv cuotv deix dien mbuo jiex gorngv zaangc nyei. Gorngv hiuv fai nziex? Ih ndorm a'hneiv haic duqv daaih naaiv ndau wuov wuov nyaanh gorx mbuo naaiv biauv se jiex hnyangx. Ih ndorm saeng-yietv ndorm se a'hneiv gorx zuangx mienh muoz daaih naaiv hoqc Tin-Hungh oc. Hoqc naaiv kuv fing mbuo yietc zungv daaih naaiv. A'hneiv haic duqv zipv ninh mbuo nyei gorngv fing-sopv daaih nzie mbuo zuangx mienh muoz yiem naaiv. Longx hnyouv jiex oc, longx hnyouv jiex bun taux naaiv Tin-Hungh mbuo kuv fing mbuo, mbuo yietc zungv fing, gorngv fing mienh aengx caux jienv fing mienh oc. Naaiv i yiemc se daaih yietc zungv a'hneiv jiex jiex siang-hnyangx. Ih ndorm mbuo saeng-yietv ndorm gorngv hnoi nzueic jiex. Ih ndorm naaiv bieqc ndom biangh yaac nqoi duqv nzueic, gamh zaih biouv yaac gengh se nzueic sutv oc, yiem norm dorngx aqv. Laengz zingh camv oc, baengh orn. Laengz zingh camv, nzueic sutv yietc zungv. You gotta say something. What should I say? So, baengh orn siang-hnyangx. Siang-hnyangx, siang-hnyangx. Yietc zungv duqv maaih fing maaih sopv ziux jienv baengh orn. Yietc zungv maaih fing maaih sopv ziux jienv baengh orn. Maaih fing se lorqc. Maaih fing maaih sopv ziux jienv baengh orn. Siang-hnyangx. Nzueic sutv naaiv oc. Baengh orn siang-hnyangx oc. Oc, laengz zingh oc, dorh. Mbuo yiem naaiv jiex mingh mbuo yaac mv maaih baengc liuz, jiex liuz siang-hnyangx mbuo zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, mbuo zoux hnyouv yietc ziouc. Every time he pass by, he just wait for you guys to bounce three times before he pass. jienv daaih bieqc wuov oc, mangc jiex dauh, liangx jienv bieqc. Baaix muoc hnangv lorqc, baaix muoc norm muoc wuov. So the hat you wear, you gotta bring it in for pay. You gotta pay. Okay, why it's already done. So when you pay this hat, it mean a lot. Baengh orn siang-hnyangx oc, sieqv. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx bun mbuo yietc zungv. Mbuo baaix ninh mbuo koi mbuo nyei lui-houx la'haaix jangx. Mbuo yietc zungv souv nzoih nzengc daaih yie mbuo dorh hungh bun mbuo oc. Hello. Hello, baengh orn siang-hnyangx oc, sieqv. Mbuo zorng jienv mienh nzueic gorx. This time, you gotta be patient a little bit. Go so much before we do about it. Okay, mbuo yiem bieqc jienv bung dingc wuov, yiem jienv bung dingc, dingc hungh louh oc. Jienv bung dingc hungh louh baaix. Baaix yietc guanh yietc guanh wuov. Gaengh taux mbuo jiu gaengh buov, mbuo buov daaih daaih gaengh baaix mbuo gaengh, taux mbuo jiu daaih maaih buov, Ok, mbuo mangc yie mbuo buov hung oc. Mangc jienv oc. Mbuo m'jangc dorn mbuo mangc oc. That makes sense, right? Naaiv baaix jiem, baaix nyaanh, baaix goiv, baaix fuqv, baaix fuqv, baaix daaih haaix biouv yietc zungv ih hnoi gorngv baaix meih, maiv maaih tengx tengx zanc, mbuo daaih taux yiem gorngv maaih zinh nyaanh oc. Mbuo mingh gorngv hiuv wuov liuz, dorh zeiv mingh hnangv, mbuo hnangv, aengx yietc jauv jauv nyei. Mbuo sieqv dorn mbuo zuov jienv duqv gaengh huov, mbuo duqv gaengh huaang oc. Duqv gaengh huaang, mbuo sieqv dorn nanv duqv gaengh huaang, duqv gaengh huaang, norm mbuo kaux buoz mbuo mv gaengh huov. Juqv zingh hungh, juqv zingh hungh se buo diuh oc. Juqv zingh hungh, mv gaengh lorqc, maaih jienv se buo diuh daaih lorz doix caux meih. Diex gorngv gaengh mv janc, mbuo zuqc muangx, mbuo gengh zuqc muangx, mbuo dangh sieqv dorn, dangh huaang, dangh huaang. Naaiv mbuo sieqv dorn mbuo zuqc aengx mbuo, mbuo mv maaih mienh ganh doix zuqc mbuo. Meih naaiv meih zuov, meih zuov mv dauh mv fih lorqc, mv dauh naaiv ninh jienv ziangx yaac meih zuqc ganh zuov. Mbuo juqv hungh juqv diuh mv zeiz buo diuh oc. Juqv diuh, juqv diuh, naaiv juqv diuh. Gorngv baaix ziangh hnyangx, gorngv bun mbuo baaix heng, baaix wangc, baaix kuv, baaix loqc, baaix zinh, baaix zoih. Mbuo ndau wuov maaih cai maaih zoix nyei, baaix naamh, baaix nyouz, baaix fun, baaix faqv, lo haaix maiv cai maiv zoix nyei, baaix cai baaix zoix. Baaix fuqv, baaix loqc, baaix loqc, baaix heng, baaix wangc, ziangh hnyangx oc. Mienh gox yaac tingv zong siouc yuonh, gorngv nzuonx jangc zaqv mienh lunx mienh, baaix nzuonx congx-mengh mienh liz. Gorngv hoqc sou ziangh sou, hoqc nzaangc ziangh nzaangc, hoz hnoi gorngv wuov tauv duqv zaangc horngh cong-mengh. Wuov tov dongh jiu mouc daaih taux deix wuov, baaix wuov, baaix hnyangx duqv jaax ninh baaix jienv ninh ganh buonc nyei, daaih ninh wuov tin buang buonc. Mbuo yaac ziangh cuotv daaih tengx duqv, gengh duqv mbuo buov deix jauv oc. Yietc, i, buo, yietv baaix, duqv yiem nyeic baaix, duqv nyaanh faam baaix, duqv fei yaac gorngv deix. Dongh meih mbuo mv gaengh baaix deix mbuo diem jienv mangc jienv, yiem maaih dorngx kungx liemh mbuo faaux ndau naaiv oc. buov jienv, buov jienv hung yaac mbuo. Muangx geix siang-hnyangx dauh dauh kuh yiem kuh nyanc mbuo laengz zingh. Baaix nor yie se daaih maaih ziangh hoc tengx mbuo gorngv deix waac bun meih mbuo, gorngv mbuo dongh dauh fai dauh naaic, duqv gorngv maiv nzoih aqv. Yie tov mbuo wuov hnangv mbuo siangx deix tov mbuo bun deix dorngx ninh mbuo oc. Mbuo buov baac naaiv liuz hnangv maengx diuh wuov naaic mbuo oix zuqc kaux jienv buoz mingh buov oc, hnangv maengx bung aqv. Mbuo mv deix naaiv hungh aengx faaux maah, mbuo faaux maah, faaux daaih buov mv deix maah. O, mbuo buov baac deix wuov hemx tov mbuo zipv dorngx nor oc. Mbuo buov baac deix tov bung maaih dorngx yiem camv nyei oc. Buov baac zipv ninh mbuo, nqa'haav yie mbuo start crossing aqv. Meih mbuo faaux maah, mbuo ndiev maengx deix naaic mbuo mv haih faaux, mbuo faaux mbuo zuqc faaux mv jiex. Naaiv mv deix naaiv mbuo yaac buov naaiv ndaangc, mbuo zuqc buov mv bung naaiv ndaangc aqv. Jiemv nzoih, mbuo tengx ninh mbuo jiemv nzoih liuz aqv. Laengz zingh naaiv nduov, Juov Daqv Saeng-Faanh, Juov Daqv Saeng-Faanh ninh fongc horc bieqc naaiv nduov Iu-Mienh nyei temple naaiv, nduov zinh nyaanh oc. Naaiv Juov Daqv yietc deix mienh yiem daaih go nyei mv baac aengx fongc horc nduov zinh nyaanh camv nyei bieqc naaiv Iu-Mienh temple, bun meih jiex bieqc siang hnyangx daaih bun buang zipv meih gorngv yie naaiv ninh douc zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac siouc saeng. Meih mbuo buov nduqc juqv diuh naaiv ndaangc. Meih mbuo buov naaiv nduqc juqv diuh ndaangc, mbuo mv gaengh buov nzengc nor maengx wuov dangh. Hitv dangh mbuo ganh wuov naaiv kaux jienv buoz se taux huaav buov huaav, huaav maaih douz nyei huaav. Aengx jiex daaih mv dauh naaiv nduov sienh hnoi daaih saeng-yietv ndorm ninh daaih buov hung mv baac corc aengx fongc horc liuz mbuo dongh jauv nyei baaix maah, naaiv Iu-Mienh nyei nduov Tin-Hungh nyei miuc-dorngh gu'nyuoz bun ninh yiem naaiv ih ndorm saeng-yietv ndorm jiex liuz gorngv ninh mbuo baaix naaiv oc, baaix ndau yiem zoih saeng-eix diuh diuc haengh wangc bun ninh zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac siouc, haengh mingh ziepc bung ziouc duqv baeqv louc haengh yaac. Baaix aqv, yietv baaix, yietv baaix mbuo, baaix heng, baaix wangc. Nyeic daaih baaix bieqc siang-ning siang-hnyangx. Naaiv gauh muangx luangh saeng-jaux. Huaav gorqv, huaav gorqv. Daaih buov hung yaac aengx fongc horc zinh nyaanh daaih. Naaiv se ninh daaih duqv go haic naaiv. Ninh baaix heng, baaix wangc, baaix gitv, baaix leic, baaix naamh, baaix youz, baaix fun, baaix faqv, baaix cong-mengh lienh liz, baaix siouc yuonh janx zaangv, baaix nyei wuov butv zoih butv sieqv, baaix fu'jueiv ziangh horngh, baaix hoqc duqv camv. Mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc bun meih nduov daaih nzangc ndaix zinh ndortv 100 zinh hnoi nzuonx mingh zornc duqv nyaanh cin nyaanh waanc. Hoz hnoi mbuo fu'jueiv yaac muangx waac, fu'jueiv yaac ziangh horngh, fu'jueiv doqc sou yaac duqv sou duqv nzaangc, seng jien duqv jien, seng zeqv duqv zeqv, jouh jien duqv doz oc. Mbuo yaac cing baeqv gitv. Jiex liuz naaiv siang-ning siang-hnyangx, lomh nzoih domh hmien domh wangc baaix gitv baaix leic yaac cing baeqv gitv aqv. Liuz mbuo zorqv tipv bieqc deix gu'nyuoz naaiv oc. Douz naaic mbuo zuqc mangc deix mbuo douz mv zuqc buov zuqc doic oc. Goux jienv deix mbuo nyei douz. Mbuo buov liuz mv bung aqv. Aav dangh mbuo kaux jienv mbuo doic nyei buoz mingh wuov haiz buov maengx maaih mienh mbuox mbuo nyei, buov maengx bung wuov. I think wuov maengx bung ninh hepc. Lai meih dongh mingh njaaux deix hnangv maah, ninh mbuo buov wuov, yie buatc maaih deix naaic maaih nduqc dauh hnangv njaaux mv hingh wuov, mbuo mingh njaaux deix wuov bung gaax. Wuov bung naaic ninh mbuo oix zuqc kaux jienv buoz. Wuov bung i dauh kaux i doic hnangv nor, yiem wuov bung, yiem bung naaiv mbuo ganh nduqc dauh hnangv. Hnangv nor kaux jienv liuz. Kaux doic nor, maengx norm hungh louh wuov, maengx hungh louh mbuov wuov. Mbuo lorz torqv mv kaux, nor naaiv buov juqv diuh hungh liuz mbuo buov nzoih liuz mbuo baaix, baaix juqv baaix. Maaih dauh nor, yie wuov mbuo yietc dauh wangc sen wuov oc, nyei. Yie dorn ninh daaih nor lorz meih, gorngv ninh mv nangc bun yiem norm baav oc. Gorngv duqv haiz liuz yaac wangc sen oc. Meih wuov maengx gaengh jauv bung gaengh wuov meih nyei sieqv dorn mv nangc bun yiem nor. Mbuo buov jaux hung liuz aengx maaih youz. Mbuo hopv naaiv cong-mengh wuom, cong-mengh bouh daaih zorqv mbuo nyei fuqv loc, gorngv nyaanh wuonh nyaanh ndaauv yiem jiex oc, duqv jienv oc, yiem jaux naaiv mbuo longc daaih jauv ginv naaiv longc daaih, ih hnyangx jaax zuqc duqv dangh wuov, Tin-Hungh gaengh duqv gaengh dui wuov deix cong-mengh bouh mbuo. Happy New Year. Naaiv nyei mbuo yietc hnyangx, yietc hnyangx mbuo faix nzunc hnyangx aqv. Ziux deix nyei mv baac faix longc naaiv nyei, faix longc buonc lo haaix meih mbuo gunv fu'jueiv m'jangc sieqv yietc zungv hnyouv faix mbuo nyei fuqv, faix mbuo nyei loc daaih bun mbuo oc. Maiv kouv lorqc. Happy New Year, girl. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. Longx hnyouv, baengh orn siang-hnyangx. Longx hnyouv, baengh orn siang-hnyangx. Laengz zingh, longx hnyouv, baengh orn siang-hnyangx. Nzueic suonv aqv, fiev. Laengz zingh. Kouv deix oc, hitv. The first time, no? Mbuo zoux gong mienh mingh ndaangc aqv, mbuo duqv, yie mbuo zoux bieqc hnyouv mv mbiorngz nqorngv ninh mbuo mbiorngz aqv. Mbuo zoux gong, daaih tengx nyei mienh mingh duqv nyei lorqc. Daaih tengx, daaih tengx. Mbuo ganh deix mingh aqv. Mingh aqv. Mingh duqv hopv siepv deix. Yie mv duqv lorqc, yie mbuo zoux gong mienh nyei. Mv baac yie naaic, nyungc aqv, da'dangh yie mbuo zoux gong wuov deix hopv liuz wuov ndie caux jienv cong-mengh bouh nor maaih heuc mbuo nor, yie naaiv mingh nor yie heuc wuov Dangc Fuc Nyuonh orqc, ninh baac daaih baaux nzung hoc mbuo naaiv Tin-Hungh. O, tov zuiz oc. Hnangv naaic nor yie mbuo mbuox wuov Dangc Doix Ziouc baac daaih gorngv nzung fai ninh baaux nzung setv nzung heuc hoc mbuo naaiv ih hnoi jiex hnyangx norm hnoi orqc, caux jienv Tin-Hungh yietc zungv oc, ga'dangh Doix Ziouc.